en tapu YouTube en tapu Facebook. Mi e bari ala sma wan bigi odi tide ini a program Akomfo na wi sani, mensen. Ya mensen, disi na Fino Fino, mi e bari odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe, mensen. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama sa lontu, lespeki, grani nanga sakafasi. Mensen, tide a program o go even door nanga, fa den kari en, yorka tori, moksi kon ini a kabra tori, omdati wan brada respons tu wan tori, dan mi wani go taki abra a tori tide, mensen. A dido dido mi o tyari a pisi tori dati kon waka, mensen. Maar fosi mi go doro, mi wani tyari wan sani even snel snel, mensen. Kon mi luku san e psa even. Ya. So, dan leki fa mi taki, mensen, tide a program o go over nanga kabra, bika wan brada aksi over wan tori abra sani dati. Ma fosi mi go doro, mi wani bari den sma na Sranan, Coronie, Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Groningen, ala presi pe un de, Kawna liba, ala presi pe un de na Sranan, mi e bari odi nanga ala lespeki fasi. Nanga ala den sma sa de na Europa, Nederland, België, Amsterdam, Rotterdam, Lelystad, nanga ala den foto san mi no kari, Zwolle, un alamala pe, mi e bari wan bigi odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi, mensen. Ya. So, mensen, den sma san ben abi friyari so de afgelopen dagen. San go proro, san go nyan, san go dringi, san du iniwan sani. Mi e taigi unu taki un sa wan bun dei. Lespeki, grani, sakafasi. Èn ala den sma san abi sikiwan na oso, brada Orlando, nanga a stief meisje fu yu san de na at'oso, mi e winsi yu beterschap nanga ala ten, ala den sma san abi sikiwan na oso nanga at'oso, mi e winsi yu alamala beterschap. Den wan san tyari den lobiwan go na sabana ini den afgelopen dagen nanga tide, mi e kondoleri un alamala, sisa Nesta, mi e kondoleri nanga lasi fu a neef fu yu, nanga ala lespeki fasi nanga sakafasi. Mensen tapu Facebook, mi wani sabi efu un e kisi mi dape, omdat mi no e si no wan sma dape eigenlijk. Maar efu wan sani psa, meki un seni kon gi mi taki un no e si mi tapu Facebook. Ya mensen. So, dan leki fa mi taki, tide wi o go taki abra a tori dati even go doro, wi o taki abra kankatri. Bika wan sisa aksi mi, sisa Nesta aksi mi fu taki even abra a tori dati. San mi wani taki mensen, taki sonten, sonten a de so taki wan lo sani e taki, wan lo sani de, wan lo problema de, wan lo dyugudyugu de, wan lo taki mofo de, ala so sani de ini famiri, ini bere, ala sani, san go teki ala so sani, san mi wani taigi unu taki, un mus sabi taki, wan sani taki, un musu abi wan sani ini un ede. Efu famiri go teki, toch, un no mus go taki bigi taki, un no mus go kosi. Want efu sani de kaba, yu no kan du noti. Noti noti, a so fa a de, a san o tan. A no trobi suma go teki, a no trobi suma du. A enigste sani san yu mus du, you know, lespeki, gi lespeki. Want sonten, sonten efu yu no gi lespeki, efu yu go gi bigi kosi, mensen, dan san o psa? A moro erg e meki a moro erg, want luku, a sani no aksi fu kon ini a bere, na un san go teki, go teki tyari kon. Winsi a no unu, ma na a famiri. Dan winsi san psa, a un mus teki en. Daarom sonten, sonten, son leisi te sani de, a e taki a moro bun fu tan tiri. Den man taki tan tiri a no don, ma san de, mensen. Want sonten, sonten efu yu go taki, in plaats yu meki a sani kon moro kowru, yu meki en moro erg. Èn san mi wani tyari kon gi un tide kon doro, mensen. Un mus sabi taki konfo na yu, yu na konfo. Yorka na yu, yu na yorka. Ini ala fasi. Yu altijd na wan yorka. Son sma e frede yorka, son sma e frede bakru. Ma mensen, un no frede sani srefsrefi. Want sanede yu o frede sani? Fu san? San de taki yu o frede yorka, yu o frede bakru? Ma yu no e frede konfo. Sanede den tu sani yu e frede? Bika yu na yorka, bakru, iniwan bere a bakru. Dan yu no kan go, dan yu taki a yu e frede gi den tu dati wan, ma di de rest yu no e frede srefsrefi. Nee, mensen, a no kan. Helemaal niet. Mensen tapu Facebook, Radio YouTube, Radio Guya Konfo, mi e du anga tapu YouTube, mi e bari un odi, lespeki anga sakafasi. Grani anga sakafasi di un teki a ten kon arki tide na a program disi, A Konfo na wi sani. Mi o dyompo direct tapu a tori disi abra a yorka tori, a kabra tori. Kon mi taki a kabra. Mensen, un sabi taki kabra na yorka. Yorka na kabra. Winsi fa yu poti en, ala na wan sani. Ma den man e meki, den man e taki sani, dan a dyesi a wan bruya a e kon, ma na wan enkri sani nomo, mensen. Dati un mus sabi. Dan te yu e yere yorka, te yu e yere kabra, na wan. A tori san a brada disi kon, san Wil Paul aksi, efu kabra no de, fa? Mensen, mi o taigi un wan sani dya. So, kon mi leg en uit moro bun. Iniwan obia, iniwan obia san sidon a bangi na fasi, abi wan kabra, abi wan bakru, bika den tu e waka. Iniwan pranasi abi wan of tu kabra. Iniwan, efu moro dan wan obiaman de na pranasi, yu abi moro kabra san e bari tapu den sma disi. Kabra no e tan tapu libisama. Kon mi poti so, kabra no e hanka tapu libisama. A enigste libisama pe a go hanka, a wan obia. Oké? En altijd te yu o sreka, yu musu go kari na kabra kon. Bika a kabra de altijd, altijd aanwezig. A kabra de altijd ini a obia. Altijd. A musu. Sanede mi taki a musu? Ei, efu yu na enigste wan san de ini a bere fu a famiri, na obia, yu na enigste obiawan ini a bere, dan a kabra musu de tapu. Tweede, efu yu sidon a bangi, yu teki sreka, toch? Dan yu e wroko gi wan sama, dan wan sama waka kon nanga wan bakru na yu tapu. Fa yu e go om anga a sani dati? Want na yu bakru o go taki nanga a bakru san waka doro. Yu ferstan? Te na wan ogriwan san sma seti kon fu du ogri. Dan sonten, sonten toch yu abi a bakru fanowdu fu koti a luku, fu meki sorgu taki ei, na a bakru dape. Ma fu puru na bakru tapu na sma san sma seni kon, dan yu abi den tra konfo san e du a wroko dati. Yu ferstan? Daarom, efu yu no abi kabra, toch, dan yu e kari yusrefi obiaman, dan den wroko dati yu no kan teki. Srefsrefi. Maar, na taki, te yu e gi sreka, te yu e gi wan obia, gi anga ala sani. O no gi afu. O no gi wan afu afu sani, taki yu no kan go doro. No. Obia, te nana tata gi yu obia, tata e gi yu anga ala sani, ala den bagage san yu abi e gi yu fu iniwan wroko san de. Daarom wan kabra altijd de tapu wan obia. Ini wan obia bere. Ini na koro fu a obia a de, a de, a de. No wan sma no kan taigi mi taki a no de. Efu yu e kari yusrefi obiaman, toch? Dan yu no abi kabra, dan mi no sabi sortu obiaman na yu. A so mi piki. Dati na a heri tori san a brada disi aksi mi. San mi poti na a fasi san a kan ferstan dati. Obia, te yu e kontakt anga abra obia, yu altijd o abi wan. Ini wan pranasi san de, yu abi wan kabra san hanka tapu wan libisama. Sonten, sonten kabra e waka mopo sabana kon, den taki kabra, ma mi o taigi a sani san e waka kon tapu wan libisama, te den gi kabra prei anga sani prei. A no wan kabra, den man e taki kabra, a no wan kabra. Na wan yorka kon, na wan dede sama san dede kaba bifo bifo kon. Ma wan kabra na dati tu. Ma wan kabra, te wi e taki abra kabra, na te wan obia abi wan, dan den taki kabra. Ma te den man e gi banya prei, èn te den man e gi kabra tafra, na yorka e waka kon, a no kabra. Ma den man e taki a kabra. No, a no kabra. Wi e meki wan fowtu. E taki na kabra. Ma no kabra, wan yorka. Yorka, yorka. Ma te wi e taki a kabra, dan na dati te obia abi. Un ferstan? Na yorka fu Nana, na yorka fu Yosha, na yorka fu fa den kari en, John, waka kon. Wan kabra, mensen, toch? Na wan libisama san ben de kaba leki wan yorka. Mensen, un no meki wan fowtu. Wan kabra, wan yorka. Na yorka fu wan sama san ben de bifo bifo, ma a sama dati ben wroko, ben abi sabi, dan e waka kon. Dan e kon waka kabra ini wan obia. Te den man e gi kabra prei, toch? Dan den man e kari wan yorka kon, toch? Fu kon taki, a obia koti taki, ei, na Nana ben go teki na bakru, èn Nana kan kon taki san e pasa. Dan den go teki Nana. Dan Nana e waka kon. Sonten tu, dri kan waka kon. Ma a boskopu san den wani mus mopo na Nana. Bika na Nana en abi en kruderi, na kruderi nanga bakru. Na en go teki en. Na en sabi ala sani. Ma a no wan kabra. Na wan yorka kon. Un ferstan? Luku mensen, a verschil de. Wan verschil de. A sani, a leki dyesi na wan bruya sani. Ma a no bruya. Sma e meki leki bruya. Te wi e taki abra kabra, toch? Dan wi e taki abra obia. Direct. Dan wi e taki wan obia. Yu ferstan? A dati na tori, mensen. A dati na tori. Wan luku, wan kabra, toch? De tapu wan obia. Bari tapu wan obia. A kabra dati na fu a pranasi. Un ferstan? Na fu a pranasi. Efu a pasi of a masi, na fu a pranasi. Ala sani ini a pranasi, toch? Na kabra dati sabi. Ala sani. A heri pranasi, a heri famiri, a sabi. Yu ferstan? Bika a kabra dati mopo fu a pranasi, libi ini a pranasi. Na leki wan profe yorka. Wan profe yorka, mensen. Un ferstan bun? Na wan konfo, toch? Mi e taki konfo, ma na wan yorka san ben de, kande bifo slafu ten. Wan profe yorka mopo, e mopo bifo slafu, baka slafu, leti baka slafu, e mopo kon. Èn e mopo kon 5 yari, 6 yari, no. A no so profe yorka e waka. Wan profe yorka, mensen, un mus sabi, a difrenti nanga wan kabra. Wan kabra no e wroko. Wan kabra e gi boskopu fu a famiri. Ma wan profeet yorka, toch, a man na basi, basi fu ensrefi. A man dati no e frede bakru, no e frede yorka, no e frede konfo. Enige sma san e frede na Nana Tata. Un ferstan? A Nana Tata wi e frede. No wan sma no e frede. No wan sani no e frede. Daarom, wan verschil de tussen wan kabra nanga wan profeet yorka, flambo yorka, de tu, toch? Anga wan yorka san de leki mi, fa mi e taki so, na wan yorka, anga Nana Tata anga den tra konfo e taki dyaso tu. Ma iniwan sama abi wan yorka. Te wan sama dede, a yorka fu en e waka go anga en na sabana. Te a dede, sama kan kari en kon. Te a go a sabana, sama kan kari en kon, a yorka dati. Ma a no wan kabra. Yu no kan kari en kabra. A kabra na wan sma san ben dede, dede kaba omen ten, sonten 10 yari, 20 yari, èn ben sabi, abi sabi, a man dati e waka kon. Wan profeet yorka, wan flambo yorka. Den man dati makti moro bigi, den man dati ben abi sabi tu, ma den man dati abi bepaalde makti san na Tata gi en. Den man dati, den obia san den man dati ben abi, toch? Daarom wan profeet yorka toch, mensen. Na wan konfo, wan libisma san ben de bifo, bifo san ben abi bigi makti, ben abi wan obia san, sani san a ben du libisma ben skreki. Ma te a waka kon, mensen. Dan un mu sabi, toch, taki te wi e gwe, te wi e waka, toch, Dan un mu sabi taki konfo de, yorka de, obia de, ma yu abi fu difrenti. A no kan de taki yu na wan obiaman, toch? Dan yu no abi wan kabra. Yu go teki sreka, ma pe a kabra de, pe a bakru de? Fa? Fa, bika, fa na, luku mi o taigi wan sani. Yu no mu go suku en. Yu no mu go singi no wan singi singi fu kari kabra kon. Efu yu o sreka wan obia, a libisama dati toch, fanafu yongu ten, fanafu a e gro kon, of fanafu a e kmopo ini a mama bere, of fanafu a de ini a mama bere, Nana Tata taki, mi pikin disi o tron wan obia, a wan obia pikin dyaso. O abi sabi, mi o gi en sabi. Dan tijdens a gro san a pikin disi e kon toch, mensen. Dan, arki bun. Dan den konfo e bigin frede nanga en kba. Konfo e bigin frede. Sonten, sonten, efu sama, toch, arki bun. Sonten, sonten, efu libisama abi ai, Toch? Dan libisma e sabi. Ma moro furu, obia pikin, toch? Den kibri. Èn son obia, den kibri, na tata e sende go a presi, sende abra watra pe, leki fa mi de dyaso. A kibri mi e kibri fu wan tori san mi no sabi. Un ferstan? Fanafu pikin toch, fanafu yu de fosi yu go teki sreka, na kabra disi e waka kon miti yu kaba. Na kabra disi e waka kon anga yu, kon e kai yu kaba. Dan yu no kan go taki yu no kan feni en. Nee. A no kan de taki a no de. A man musu. A wan musu sani. Verstaan? Daarom mensen. Mi sabi, mi sabi, toch? Mi leri, toch? Melan, odi, odi, ala sma tapu Facebook. Mensen, mi no man leisi un, mi no man si un nen nownow tapu Facebook, mi no sabi san de kande mi du wan sani verkeerd, mi ben taki wan sani tapu Facebook even. Dan mi no man si no wan fu un nen. Ma mi e bari un alamala odi, odi tapu Facebook. Melan, ala sma san ben de bifo, bifo de, ala den dei. Un alamala pe mi e bari un wan bigi odi dyaso fu uiteraard yu go a konfo. En odi, odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi, mensen. Ma mensen, san mi o taigi unu toch? Dati a sani fu yorka, kabra, profe. Den man disi na dri sortu sani. Toch? Dri sortu yorka. Yu abi fo, yu abi feifi, no yu abi feifi. Kande moro den mi no sabi. Ma a eerste wan, un mus sabi a eerste yorka san de. Na yusrefi. Na yu. Toch? Dati na yu, pardon mensen. A tweede yorka san de toch mensen. Na kabra. Na wan sama san e kon baka. Toch? Ya toch? Na kabra. A derde. San mi de kari fu. A derde na profe yorka. A vierde na flambo yorka. O mensen, kande mi fergiti wan. Ma mi taki feifi, ma kande mi fergiti wan. Ma in elk geval, un mus sabi, den alamala yorka. Ma den abi den delen, den abi den sani. Leki yu, eerste toch, mensen. Yu e taki. Son man no sabi taki na yorka e taki. Son man e prakseri a, ma wi, fa, a buba disi de gewoon. Efu a yorka de, a buba no de doti. Efu a buba no de, a yorka e waka gewoon. Den tu a wan. Daarom mi e taki altijd un toon wan nanga yu yorka nanga den konfo fu yu. Altijd. Te yu kan wroko anga a yorka fu yu, anga den konfo. Mi no taki dati sani no pasa. Kon un taki 99% sani o waka bun. Dan wi go a baka, kabra na obia. Te yu e sreka, a san e waka. A eerste sani san yu e du te yu e go a sreka kondre. Toch? A eerste sani san obiaman e du. Yu no go, yere, mi yere sma e taki. Na oten. Na esde no. Wan sma e taigi mi taki, mi kweki mama, mi kweki papa. San na san dati? San na san dati san libisma e taki son leisi? Mi no sabi den sani dati. Mi no e wroko anga den sani dati. Mi no e go suku den sani dati. Mi no e abi den sani dati. Mi no abi kweki mama, mi no abi kweki papa. Dan mi abi wan kweki brada tu toch. Anga wan kweki sisa toch. Ini konfo fasi toch. Ma mi no abi den sani dati, den sani dati no de. Ma mi no sabi pe den man. Mensen, un mus sabi taki sonten, sonten, un mus sabi san un e taki anga un mofo, sonten, sonten. Un no go repeat, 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 repeat sani. Na ape. No. Un mus kon sabi te yu a no wan obia sama. Te yu a no wan obia sama, no go waka taki sani anga yu mofo. Bika yu e fromu den bigi, den libisama. Yu e fromu den yorka. Yu e fromu den sama bika den sama e prakseri ala den sortu sani disi. Yu e fromu te yu e taigi sama, sama na disi, sama abi disi konfo, sama ba, ede op, ede disi, ede dati. A so fromu yu e fromu den libisama. Want luku, mi o taigi wan sani, mi taki a sani disi kaba. Yu no go suku, yu no abi fu sabi over konfo sani, e gai kako. Efu yu kon yere fu en, yere fu en, efu yu kon si a wan prei, oké. Ma efu yu no e kisi wan kantasi, no go suku wan kantasi, yu no abi fu sabi san na wan kantasi. Yu no abi fu sabi. Yu no abi go suku, suku, suku. Yu wani sabi san na wan kantasi. No. Libi a tori, efu yu kon miti wan, a moro moi sani te yu kon miti wan, a e dansi, yu miti wan, yu si en, dan a man switi. Den taki, o, dati a wan kantasi. Dati kaba, yu no abi sabi noti fu en. Yu no abi sabi efu yu abi feifi of siksi kantasi. No. Te yu wani sabi a sani, yu no abi sabi a sani. Efu yu e kisi wan kromanti, efu wan kromanti e bari yu koko. Oké, yu mus go luku, ei, ei, pe a kromanti disi kmopo, ei, wakti, na mama sei, na papa sei, mensen, dati. Yu no abi go sabi den tra kromanti. Efu a wan busi, efu a wan loktuwan, efu a wan watrawan, efu a wan gronwan. A dati yu mus sabi. Dati wan. Yu no abi go sabi taki disi kromanti na disi kromanti, dati kromanti na dati. Sanede yu mus sabi den sani? Fu san? Taigi mi, fu san yu mus sabi den sani? Is niet nodig, a no nodig. Un no mus go span un ede. Daarom mi e taigi unu, un mus arki bun. Te obia no e tan anga yu, no go spiti nen, no go suku. No go suku. Bika sonten, sonten yu waka anga libisama. Te yu go suku disi, yu go suku dati. Te yu denki yu abi den, yu denki yu kon so na fa, dan den man pompu wantu bakru gi yu. Den e prakseri, ai, disi e bari na mi tapu, ai, na wan puku gado e bari na mi tapu. Nee, na san yu go siki, san yu go suku, yu go feni. Bika son libisama de nanga ogri, de nanga su takru pasi srefi ini den ede. Den wan san kari densrefi obiasama. Daarom mensen, no go sabi efu yu no abi kabra, efu yu no abi profe yorka, efu yu no abi flambo yorka, no go suku. Yu mu sabi na yorka fu yu, yu mu sabi bun. A dati wan yu mu sabi. Èn no man, no meki sma wasi yu omeni duizend, duizend watra fu san. Mensen, te wi e taki abra yorka, dan yu mus luku yusrefi, dan yusrefi. Yu no abi go suku yorka, bika yusrefi a yorka. Ma te yu abi kabra, te yu na wan obiasama, dan yu no abi fu go suku en. En srefi o waka kon na yu. Leki fa ala den konfo ini a goro waka miti yu. Yu no abi fu go blaki dron. Yu no abi fu go gi, san den e kari a sani disi, yu e go, mi e taki, yu e go firi konfo. No, san yu e go firi, efu a konfo no bari kon, a yuru fu a konfo no doro, a no o bari kon. Yu ferstan? No go priferi libi den sani. Efu na na tata gi yu, a wan tra sani. Efu yu go suku, efu yu go meki sweri, of yu go nyan san den taigi mi e taki, a dati a yu. Na wan heri tra sani. Efu yu meki, kande so da a kabra no de na yu. Efu yu meki, mi ná sabi. Bika mi ná sabi, mi ná sabi fa sweri e wroko, mati. Ma san mi sabi, un mu sabi wan sani, sweri na sweri. Na meki na meki. Fa yu e du en? Un kon taki den wan sabi sweri obia. Mi aksi un anga lespeki fasi, un kon taigi libisama fa a waka, fa a de. San anga san wi e du anga sweri. Want a sani dati no mus go kibri. No, no. Den sani no mus go kibri. Sma, libisma mus sabi en na gewoon. A Nana Tata poti ala den sani disi a grontapu. Dan un no mag go kibri den sani disi. Un meki libisama sabi. Leki fa mi e taigi ala libisama, mi obia na kantasi. Mi obia de na titi, mi na wan obia sama, mi na kino fi en. A so mi taki. Taki mi sweri na so. Mi na mi tata go teki en so. Mi nana go teki en so. Konfo a no sani fu kibri gi unu. Fu no wan sama, un no kibri den sani gi libisma. Efu a meki go meki tika taki a ini mi meki a disi. A ini mi wasi a kromanti disi fu so, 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 so. Un mu taki en. Un no fu si en. A pater nanga prisi nanga moslim nanga den domo nanga ala den sama, den man no e si en taki suma na den. San den e du. Dan fa un e si en? Un no si en. Want te un e si en, dan sama o lafu unu tu, sama o teki un leki law. Sama no o bribi na konfo tu. Ma te un e sori sma taki luku san konfo kan du. San konfo kan du. Mi kan meki wan sweri. Mi kan meki disi. Mi kan poti disi. Mi kan meki disi, disi san mi kan. Dan libisma o dyompo, a so konfo, so, so. Ma te un e du san baka, baka e kibri, kibri. Èn te un e taigi sama so, so, so. Dan sma mus kriki taki, hè? Anga wan bakru yu e wroko, anga wan yorka yu e wroko, hè? Mi no ben sabi. Ma te un e opo mofu e taki kon, ei, te den sma kai, ei, disi na wan bakru dyaso yara. Mi na wan bakru. A mi o du a wroko gi yu. Dan a man switi tu, dan sma sa, ai, ai, oké, oké. Dan a tori bun. Un no go kibri. Te sama srefi si, te yu a sma, ei, disi a wan kromanti obia. Disi a wan puku obia. Disi a wan kantasi. Disi a wan luwangu. Disi a wan dyaini. Dan libisma sabi te mi e go na a man ape, a obia fu a man dati a wan kantasi, a wan kromanti, a wan disi dati. Ma te den man kon, dan man no sabi anga suma den, anga sortu konfo den de fesi, sortu obia den de fesi. Den no sabi. San wi e kibri den sani dati? San de fu so? San de fu so kibri? San de, un no kibri den sani disi. Srefsrefi. San wi e si en? San wi e si en? Di wi e go teki, un no si en toch. San na Tata seni kon gi Tata. Un no e si en tu te na Tata seni kon. Mi no e si en di na Tata seni kon gi mi. Nee, nee. Dan san wi e si en fu san? Luku, mi o gi wan tori. Yu e si dati ben na tori fu den yorka, mi kaba anga tori dati. Wan abra go, wan sisa aksi mi, sisa Nesta, odi, odi, wan alamala dape. Fanta Boys, Baby Bob, Leonard, Wilfred, Jim, Mia, kon mi luku suma moro de. Ya, Amana, odi, odi, wan alamala dape na Facebook, mi no man leisi unu nen, mi no sabi san psa, mensen. Ma mi e bari un alamala odi tapu Facebook, YouTube, Radio Guya Konfo. Odi, odi, odi. Mensen, wan abra go dan, wan tori san sisa Nesta seni kon gi mi, taki anga mi tide. Mensen, un sabi taki posu, toch? Wan posu. San na wan posu, toch? Wan posu na pe wan konfo e hanka, pe wan sama poti leki sweri. Mi luku, wan mi taki sani so. Wan posu na pe konfo, pe obia hanka. Sweri, ala den sani disi. Na pe den hanka, a dape, na wan posu. A kan de hiniwan sani, ma moro furu den hanka na bon. Dagwe e waka tapu dagwe sneki, fodu, luwangu, gronwingi, sonten kaiman, sonten fisi. Ma te libisma e taki abra kankantribon. Omdat sei, dati sei de a tori fu a kankantribon. A kankantribon na wan fu den bigi bon na ini busi. Na ini pranasi yu e si den tu. Bika un sabi, hiniwan pranasi ben de busi. Hiniwan pranasi ben de busi. Èn meeste konfo disi hanka na kankantribon. Daarom te yu e si posu, meeste posu toch, mensen, de na wan kankantribon. Omdat a kankantribon na wan fu den machtige bon ini a busi. Te wi e taki machtig, mi e taki tranga ini ensrefi, leki wan bon. Dan a konfo disi e go. A kan de ini sortu konfo. Sonten yu abi banabon pe leba no e hanka dape, e kibri dape fu alen. Sonten, sonten a dape e sidon. Yu ferstan? Ma a kankantri toch, mensen. Wan ben de tapu Republiek pasi, Republiek anga Para pasi dape toch. Den man e taki fosi bere, den man, fosi bere na wan sani san den man taki, mi no sabi fa tru. Den man taki a wan dati tapu, un sabi a wan tapu, wan ben de tapu Republiek nanga te yu go a Sandrij. E tapu a uku wan ben de ape, a fadon. Den man taki dati ben de a waktiman fu Republiek. Mi no sabi fa tru. Un ferstan? Den man taki sonten, sonten a ben skoifi. Dati a ben taki, mi no sabi fa tru yara. A san libisma taki, dati mi e taki baka. A no mi, mi no sabi fa a tori dati. Un ferstan? Maar san mi o taki, sanede den man e piki na bon disi, toch? Omdat a bon disi e sta uit. Te mi e taki sta uit, te yu si a bon disi, yu o taki, ei, wow, so wan bigi bon. Dan den man, dan den konfo srefi, a no libisma poti konfo a posu. No, no. No, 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 no. A den wan san meki sweri, a den e tyari den go ini a pranasi, e poti na, e meki posu gi den. Èn moro furu, a no kankantribon. Yu ferstan? Ma den wan san de ini pranasi, ini kondre, toch? Na den wan san ben de kaba, toch? Ini a pranasi, di den slafu, den kankantri, toch? A no kankantri fu tide, tide. Den kankantri, toch, den posu. Na posu bifo, na posu, mensen, na posu bifo slafuten. Anga baka slafuten. Un ferstan? Den boni disi owru homeni yari. Den afo, afo, afo. Kon miti den. Wi kon miti den. Na den konfo na ape. Son fu den waka gwe fu den posu. Ma son sma no sabi, omdat sma e prakseri ai, a de, den de ape ete. No. Èn den san fa yu e sabi te den no de. Yu kan sabi gewoon. Sanede den gwe? Omdat te fuka de ini a prasi, pe famiri e feti nanga densrefi, pe famiri e kiri densrefi, pe famiri e wisi densrefi, du ala so sani. Yu denki den konfo tan mindri den? No, bika den konfo no de nanga den sani dati. Yu ferstan? Daarom te yu go a pranasi, toch, a presi, dan a busi, yu si batra lontu a bon, no go klesi, betri lon gwe. Efu yu no sabi. Want dape wan konfo kan de hanka dape. No go prei gevaarlijk. No, no. No go prei taki ai, yu o go teki dringi. Yu kan go teki dringi. Yu kan go dringi en. Ma yu mus sorgu yu poti wan baka. Of yu teki wan dringi, meki mofu dati yu tyari wan kon baka. Want efu yu dringi fu soso, toch? Son man e taki ya, den man e poti tangi sma, den man e go, den man e dringi. Den man e dringi den tangi tapu pasi, ala so sani yu e yere. Neks no e sani nanga den man. Nee. No denki neks no e sani nanga den man dati. No denki neks no sani nanga en a sem momenti, a sem yari. Want efu a trutru konfo sani de ape, san wan konfo abi, dan yu go furu en. Yu mus sabi wan leisi wan sani o psa nanga yu. Trutru. Trutru wan sani o psa nanga yu. Kande no kiri. Ma kande wan sani psa nanga yu. Dan yu o kon de, yu no, a san o psa nanga yu, yu no sabi srefi san psa nanga yu, san naki. Yu o prakseri a sma wisi yu, a sma no wisi yu. Dati na a heri sani fu kankatri, na posu san son sma meki hanka na den. Èn den sama e go, e wani, luku toch, te yu go a pranasi toch. Kon taki yu de abra watra, of yu de a Sranan. Dan yu o go a pranasi, toch? Kon mi poti en so, na a fasi disi. Efu yu a wan pranasi pikin, toch? Dan yu sabi ini pranasi posu de. Dan te yu e wroko, yu e wroko wan ten, dan yu musu sabi taki wan dei, wan dag, yu mus go na den bigi sama fu a pranasi, den obiaman, den obia-uma, go na oom Sjaak, oom Dolfi, oom Joosje, tante Anne, taki yere no, luku, mi a pikin fu a pranasi, mi a pikin fu a nana tata. Taki, luku, mi e wroko wan pisi kba, ma mi wani tyari tangi gi den konfo. Mi wani tyari tangi gi a dri posu. Fa wi e du en, fa yu e go waka. A no trobi san yu e bai tyari kon, of yu e go aksi taki san mi mus tyari kon fu poti a den posu. Yu kan du en wan leisi, yu kan du en tu leisi, a fa yu firi. Den e meki den sma tyari yu go na den posu. Den tyari yu go na a posu, den no taki den o tyari, yu kan gi den a sani, dan den o tyari en go gi yu. No, want te den tyari en go na gi yu, a no trobi na nen den kari. Ala sma kan abi wan nen, kan abi a sem nen, dati gi san. Yu musu waka go nanga den go na den posu fu poti en. Meki den konfo si en, want kande te yu doro na posu go poti en, konfo bari en ede. Konfo bari en ede. Ma efu sama e waka go poti en gi, dan fa? Dan san e psa? A no taki den konfo no sabi dati gi yu. Maar a no san e wroko, èn e wroko so. Na so a de te yu e go poti wan tangi. Yu no kan seni John go poti wan tangi gi yu. Èn a e wroko. Yu no kan seni Wilma go poti wan tangi gi yu. Taki ai Wilma go poti a tangi gi mi ya so wan presi, wan presi. Èn a e wroko, èn a e go. A tangi dati, mensen, no abi no wan waarde. A yusrefi mus waka go, yu yorka mus waka go, go poti a tangi. Toch, a san mus de. Ma son leisi sonten, sonten sama e tyari san, luku, den wan san bai pranasi. Toch? Den man bai pranasi, ma den man no poti no wan regel ini a pranasi di den bai pranasi. Ini a sani den taki, pranasi no mag seri, un no mag seri. Ma den no poti no wan tra regels moro. Taki disi nanga disi, dati nanga dati, disi no mag abi, dati no mag abi. Nee. Want ala sani san wi e yere san e pasa, te sma e tyari regel kon, na fuka den meki densrefi. Na fuka den meki na pranasi. Daarom te yu e yere sani e psa ini pranasi, a den sani disi. Bika sma wani poti regel san den sama san bai pranasi bifo bifo no poti. Un mus libi den sani leki fa den sma di bai pranasi libi den sani so fa den de. Wroko nanga den regels dati. No tyari nyun wan kon, no tyari sani kon. Libi en so. Un ferstan? Daarom mensen, te wi e yere fu posu, te wi e yere fu kankantri, te wi e yere dati wan konfo dape, en dat, in meeste geval, toch mensen, na den kankantri, yu abi Komanti, yu abi Apuku gado, anga ala den tra, den man taki den obia, den isriman. Na den man disi de a kankantri. Sowan na ondro doti. Sowan na wan stolo, wan stonposu. Un ferstan? Sowan na wan oso. Un ferstan? Maar wan sani mus taigi unu. Un mus sabi taki te libisma e taigi taki yu abi wan a pranasi konfo, a ede pranasi konfo, yu kan taigi a sma dati meki a loop. Meki a waka gwe, of yu waka mopo tapu a sma dati. Want ede konfo obia no de sonten sonten yu abi kande ini wan famiri, wan obiaman, dan yu kan taki dati na obia fu a famiri. Ma yu no abi ede wan sonten sonten, toch? Mi o taigi wan sani bun. Wan obia, toch? Kande, toch? Ma sonten sonten wan konfo nomo yu no abi bere nomo. Abi sabi san obia no abi. Want un sabi toch. Ala posu na pranasi, den kankantri, abi bepaalde konfo dape. Èn iniwan fu den abi sabi. Èn den konfo dape na den kankantri bronta mensen. Sonten sonten den bari tapu libisama. Èn sonten sonten den no e bari tapu libisama. Sonten sonten den go hanka na posu dape. Toch? Èn te den bari tapu libisama, dan na kon den kon èn go. Yu ferstan? Want den konfo dati, toch, un mus sabi taki te wan libisma e waka go na kankantri bon dape, èn dan konfo dati hanka e bari tapu a sma dape, dan sonten sonten te yu waka go na kankantri dape, a sma e firi taki wan sani e pasa na en oso. A e firi. A sma e sabi. A sma e sabi, a sma kan taigi precies san ben pasa a dei dati, san o go du. Te yu e bari tapu wan sma. Daarom sonten sonten son libisma e taki: yongu, san mi e firi, tak' mi e wasi, watra e fadon na mi tapu. Omdat sonten, sonten sama e go dape, a de posu, a de kankatri, e go wasi. Moro furu, a wan biri, wan dringi, fromu, ala so sani dape. Ma yu no e trowe watra dape. Son presi yu e go, a de posu pe watra e trowe meki. Ma son posu yu no e go anga watra dape. Yu no e meki watra dape. A wan dringi yu e teki wasi. Dan yu e poti wan baka. Verstaan? Dan a sama, leki fa mi taki, a sama san a konfo dati e bari na en tapu, o sabi. Efu a wan sweri, a sma san e waka anga sweri o sabi tu. Èn un sabi, moro furu te yu e waka go a den posu disi, toch mensen. Dan efu wan sani e dangra na yu, toch? Wan sani e fuka, wan lusu no de ini a tori san yu e du, dan te den bigi sama tyari yu go dape fu a pranasi, na wan fu den posu, dan a sani san e dangra yu, leti dape na posu, e kon na doro. Leti dape, sonten, sonten, yu sabi, sonten, sonten, yu mus luku bun, na son pranasi. Leti na fesi na pranasi, yu abi wan kankatri bun. Yu abi wan na fesi wan, yu abi wan na bakasei. A no taki na den tu wan dati, yu abi moro. Ma den tu wan dati san mi e taki, a den waktiman fu a pranasi. A den waktiman. Want un mus sabi, hini pranasi abi waktiman. Èn un mus sabi, hini pranasi abi a dyumakama. Ini a ede a dyumakama, yu a dyumakama. Èn hini wan pranasi abi wan nomo, a no abi tu, a no abi dri, a no abi fo. Wan nomo de. Wan nomo de. Te yu yere disi e kasi disi, wan nomo de. Yu ferstan? Èn mi o taigi yu wan sani. A posu fu a dyumakama, toch? Sonten, sonten, libisama no sabi pe a de. Pe yu e hanka tu, a pranasi no sabi pe a de. Den e suku en, den e suku en, den e suku en, den no man feni en. Yu sabi fu san ede? Bika wan dyumakama, wan nengre kondre obia, a sabi fu en san. Èn a man dati, pe yu e feni en, na ini wan obia. Na ini wan obia goro yu e feni en. Ma sama prakseri, wan dyumakama e bari kon tapu ala sortu sma. A no de, a no de, a no de, is niet mogelijk. A dyumakama san e bari, te den man e taki e bari, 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 so na wan bakru. Is plain uit, wan bakru. Oké? Bika te wan dyumakama bari kon so, dan yu mus yere en tongo. Yusrefi no man ferstan en tongo. Kon so. Na a si boi so leisi no man ferstan en tongo. Dan fa yu o ferstan en tongo? Te a waka kon miti. Oké? Dan un sabi. Den posu fu den konfo disi. A posu fu na profeet yorka. Toch? Yu no man feni a posu fu en. Pranasi, toch? O sabi. Sonten so, den sabi pe a de. Èn ini wan pranasi, un sabi toch? Ini wan pranasi toch, abi wan profeet yorka, èn abi wan yorka, a pranasi yorka de. Mensen. Wan pranasi yorka posu de. Ini wan pranasi. Sonten, sonten, sama no sabi pe a de. Sonten, sonten, den wan san de bifo, bifo, den wan san sabi, moro furu a owru wan. Ma wan pranasi yorka de tu. Mensen. Luku furu san de ini pranasi san libisma no sabi. Un sabi taki te sabana de a pranasi, toch? Den yorka de a sabana. Ma yu abi wan yorka doro sei na pranasi, uit a sabana. abi posu ini a pranasi. Toch? Un sabi den sani, den sani disi de. Ma san e psa? Na sabi, toch? Furu sma no wani bribi, no wani bemui nanga konfo. Omdati na a pori nen san den gi yorka nanga a bakru. Toch? Na a pori nen san den gi den konfo. A den wan san e prei obiasama. Toch? Na den e meki sama lon mopo fu konfo. Want efu sama ben sabi fa pranasi ben de bifo, fa den sma ben waka go na den posu. Sonten sonten a ben de feisi anga prisiri. A no sonten, ala leisi a ben de prisiri te yu e go a posu, a so prisiri. Want te yu doro yu e si ala sortu konfo e bari waka kon. Yu e yere ala sortu tongo e taki. Yu sabi toch? Ala sma e waka kon, ala sma fu a pranasi e waka kon, bika wan konfo e bari. Want te wan konfo e bari, e bari taki, te wan kromanti e bari, e bari bun tranga taki yu kan yere o fara. Èn te wan konfo of wan obia e bari a pranasi, dan iniwan den skin, den yesi, e singi bika. Te a konfo e bari. A no trobi sonten, sonten te wan obia e bari a kondre a wan presi toch mensen. Te wan obia e bari a wan presi toch. Dan a no libisama e yere. Den alamala san de ini a kondre, den konfo, den obia, den kantasi, den profeti, den bakru. Den alamala e snapu. Sonten, sonten te obia bari son leisi. Toch mensen. Dan yu si sama trawan e bari kon tu baka. Mensen, na soso moi, na soso switi. Daarom mensen, a sani fu konfo toch. Te wi e yere konfo. Un no mus si en leki wan syen sani. Un no mus si en leki wan ogri sani. Un mus breiti ini un ati. Ini un ati un breiti farlek, omdat sanede? Wi na den, den na wi. Winsi yu go teki, winsi yu go bai. Toch? Yu mus lobi san yu abi. Èn yu mus sabi na a frantwortu san de a yu tapu, leki libi, leki yorka, leki libisama, leki konfo sama. Kibri no mus kibri. Ai kon go ini a, kon go da bakasi ini a busi go du. No, no, no. Winsi suma e waka san yu si. A moro yu mus lafu. Winsi yu yere dati ai na luku. Ya, anga dati mi de bezig. Solanga yu sabi yu no e du libisama ogri. Te yu si sma e go a fara fara wei busi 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 go sani. E kibri e du den sani. Taki mensen moeten niet zien. Yu ben niet goed bezig met wat, yu no de bezig anga wan bun sani. Sanede yu mus si en? Te yu go a pranasi yu e si ala den posu dape toch. Fa yu doro na pranasi yu e si wan kakatri bon dape. Wan pangi tan ini en. Of yu si wantu batra ondro en. Of yu si wantu pemba de ondro en. A wan gewoon sani. A wan gewoon sani. Luku, mi o taigi un san na a problem tu. Yu sabi den wan san mopo uit pranasi go a foto go libi toch. Kon un taki den wan san e libi a fotosei. Te mi taki fotosei, e tan na ala sortu wijk, ala sortu sani. Mi no gro a pranasi. Mi no koboro a pranasi. Ma mi no e si en. Ma na den wan san de a doro a pranasi toch. Dan den meki ala sortu syen sani. Ma dan te den kon a pranasi toch. Toch, te den kon a pranasi, den e prei taki hai mi de na konfo sma. Ma te den de doro pranasi, uit a pranasi, dan den e prei ala sortu sani, den no wani taki no wan konfo sani. Of so den taki, nee, ik ben niet bezig met dit, nee, ik doe niet mee aan deze dingen. So doe deze dingen. Na wi sani. A no wan sani fu syen. Daarom son sma altijd, son sma altijd taki, ya, konfo na disi, konfo na dati. Na fa wi e tyari en. Na fa wi e tyari en. Omdat son sma e kon nanga wan lo lawlaw sani abra konfo. San pe den feni den sani mi no sabi. Yu ferstan? Ma a sani no e waka so. Te yu no abi sabi fu en. Toch? Te nana tata no e gi yu a mofo fu taki fu konfo, yu no mus taki. Yu no mus prei taki. Srefsrefi a mi taki dati, mi obiaman, yu no fu ya, mi e taki bradi. Omdati wi e bruya sama anga den law san wi e taki anga un mofo anga ngongo. Wi e bruya sama. Un no bruya libisama. Efu wi e taki, un mus taki krin, un mus taki lala gi sama, meki sama ferstan. Un no mus drai, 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 drai sani. Kon dan yu taki a sani lala meki den sma ferstan. Den sma no mus go denki moro, den no mus go denki. Taki ya disi dati dati. Leki fa mi aksi den sweri, den man sa go teki sweri. Un kon taki taigi sma fa den fu go teki den sweri. Meki sma sabi. A no fa un go teki a sweri. Ma san na sweri? Want un no mus go leri sma go teki sweri. Un mus go taigi sama san na wan sweri, fa a sweri e waka, san anga san yu mus du, fa yu e du. Na leki wan obia. Toch? Leki wan obia san nana tata seni kon. Yu abi fu poti, a mus poti a bangi. Yu abi fu kari a kabra fu en kon. Yu abi fu kari, want a kabra, efu yu luku bun, a kabra na fesiman. Efu yu luku bun, a kabra na fesiman. Bika san a de. Bika sondro a kabra toch. Efu yu taki yu e go poti sreka, yu e go sreka yusrefi. Of yu go meki sma poti a bangi. Dan yu o kan, dan a kabra no kon nanga a bakru. Dan mensen, dan mi o taigi yu wan sani, na wroko fu yu. A no abi bigi, kande wan pisi de, wan pisi kande de. Ma a no abi bigi, want a bigi na kabra nanga bakru. A no dyodyo mama, dyodyo papa yu e go suku. No, no, den sani na fanowdu, den sani pe den de. Suma na den? Yu ferstan? Esto na a esto na kabra. A kabra e waka kon. A kabra e kon so marki dati a de. Yu ferstan? O no bari kon. No. O go nanga baka, of o go nanga sei. Na dati wan. Dati na marki fu en. Na bakru. Mi o taigi un tori tide even snel snel. Toch? Na bakru, toch? Toch kon sori en marki. Dan kon un si a sma bigin lafu. Dati na marki fu en ba. Of a kon dansi. Dati na marki. Dan a kaba, a sani dati na 2 minuten. Den sani dati na 2 minuten. Mi e taigi. Te kabra e kon so marki na 2 minuten. Yu no mus go suku en. Want a de o langa banga asi. A bakru de o langa anga asi. Yu ferstan? Suku yu no mus go suku en. Na basi fu a goro, dan o langa anga asi. Yu ferstan? Dati no de fu suku. A musu, musu, musu. Èn ini pranasi, toch, mensen, abi en waktiman, toch? Èn moro furu den waktiman a yorka. Moro furu den waktiman a yorka, mensen. A no moro furu. A yorka den man poti leki waktiman. Na den man poti, a no den waka kon, sama poti. Un ferstan? Ma toch dati, wi o libi gi den sama san poti. Fa den e poti en fa? No. Yu no abi fu sabi dati. Is niet je belang. Yu no mus sabi den sani dati. Yu mus sabi san yu abi. Un ferstan? Daarom mi e taki, un no mus go suku san yu no abi, yu no mus go aksi, aksi, aksi den nonsens. Yu no abi sabi, yu no abi go teki no wan disi dati fu go sabi, yu no abi go teki no wan diploma. Fu kon sabi taki disi na dati, dati na dati, so sani de. Nee, helemaal niet. Mensen, ik ben klaar voor vandaag. Mi hoop dati mi antwoord, a antwoord gi meneer Salwin Paul, brada Salwin Paul. Èn efu wan sani de san meneer brada Salwin Paul fu anga alamala wani kon taki, wani taigi mi, dan mi e lusu en kon gi unu. Klaar. Èn mi e begi unu tu taki, un kon tyari nyunsu kon gi mi, un tyari san san wani mi taki, sonde mensen. A so mi e begi unu nanga lespeki fu a nana, lespeki fu a tata. A so mi e bari odi ini a nen fu a nana, nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo na konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe na profe. Mensen, te mi e taki dati, te un yere mi e taki a sani disi, toch, dati na mi obia. Ala den sani san mi kari so, na mi obia, na den wan san e bari a mi koko. Dati na mi. Dati. Mi no e syen taki. Mi no e hori a baka. Mi no e kibri, mensen. Lespeki fu a nana tata, lespeki fu un alamala san kon arki tide. Èn lespeki gi den konfo fu unu san meki un kon arki tide, mensen. Mi e gi den grani, te na nana, te na tata. Lespeki, mensen. Mi e bari odi. Lespeki na mama fu obia. A so mi waka, mensen. A no trobi fa yu bigi. A no trobi oti yu de. Yu mus altijd abi lespeki gi ala sama. Gi ala konfo, mensen. Bika wi na den, den na wi, mensen. Mi lobi un alamala, mensen. Grani, lespeki èn un abi wan switi sonde go doro, mensen. Tapu a dei disi. Èn un kan arki Radio Goya Konfo live. Eenmaal 24 uur op www.akonfo.radiostream321.com, mensen. Brada, sisa, mi e bari odi fu tide. Lespeki, grani, sakafasi. Odi, odi!